Abagusi ba minto nabakwanire andonsia semore amaiga manene kurugiga iga kisi Kenya Afrika ya mocha egento nkere kiabereke gonchanda senkoro timanyiti gosaye ngo gochanda kire gosekero gokirigereria ngo kwakira maisugusu asomubiro gose asebirengererio serikali ende yonsi gose kenyoroke ende yonsi gose enkende yonsi etali konyara kobeka chinguru chisemi egesa kwekyo mambi yaye nigo kegocha kianyore mechando ekera abana batali kogende skuru Kenya iga gusa senseye ntubwatege nteke mokego tokonya senseye egentegetangani nechisemi basic education osome primary osome secondary university sa choice nyekogo soma ni sawa lakini gendo tokoroka basic education omanye gosoma omanye kurikeke gusi omanye kurikeke Swahili omanye kurikeke Songo omanye gukwana n'abantu aseruga eri etariye yawo yanke eri iburire eitege Swahili gosege Songo bono igegento kyo gukumia timanyete gosaye kwarorera manganaya ase ichitivi chiredio gosama gaseti inga omwaka oera abana bakora grade 9 nigo barenga abana 1.1 million lakini asabu 1.1 million egento kyo gukumia Kenya ngima inga abana banyarire kogenda grade 10 nigo bara abana 1300 boka igonga 1800 bado niko bari isko either asengenje school fees ya beri igoro gose shopping actually shopping ya grade 10 igere ntambe na ende nene kyagere kanari kuyirigereria igota kere siringi angeri wa 40 eri wa 50 pakeri wa 60 omanye gukora shopping eri kiraria ase boarding ya kawaida kurwabo no tekere uniform ye shiringi 15,000 Kurwabo nota kele school fees bali moka ndachi national school 53,000 bali moka ndachi boarding echichinde school fees naro chere 40 bono egentege kyaberera abayibuli egentege kongu abande basinyuru konyonone transport ekyagera mbali batemete ko chenji school chikanga buna bono mwana arunga kiresi myo mugusi orangire school kare isiolo batemire ko chenji online yangire bono muibuli tana go chisiolo tabwati moiri sioro ngakibona go chiororo egeke kiagerera abana bange bali sko basinyuru kogenda grade 10 asenchere yiga nero ntegete koboria abagusi ba minto andonsia semure abagusi bagotebanga ensinye kuna kolera igoma nyamba mureta bwati talianga aba muri abaka waida gokorensi nye konya koregore ya magendero gokorensi nye konya kolera igori y'ebintu byenseye igomanyanga mpara atwaro monto mokongu okogenda arua nabaretere ebintu byoborai nagiye kogera abagusiba tebetenga ensi nye kona kolera ngeyo tebwati bamura bono rende abamura nabo basomire buna bono ntegete kuboria abagusiba mintando nsi asemurenga mutare gwancha e program eri nabwate yo koira abana form 1 toye chake buna naye chakire iga toira abana grade 10 asibali toranyare goikera abana nabange bari sikao bataragende skuru abande chintakana abande bakoruchi family chintaka nonya naje buno ndigeretiga no manye toyo omugose babere gosina bera abene family ya ino lakini rende niko tware gotema bali toranyare goikera senga kiyenke titotiga igo tubaire skuru nayo nyekoroche moiri narande osinyuru kogenda grade 10 nari nabora nyari kumugura no nyine gekoroto akia sama beranya sae abana ba minto tubwaterane abana bati babera isko muna bono gona akira iga somo yo bugwancha eserekari tibwaterete masomo ekero konyoranga abana 1800 mbara gende skuru na serekali egente gokora no kona goteri abantu 1 term 2 term igokoranga bono eserekali egetegete goita abana tibasoma nari baragendere kobera sobora ye myaka yonsi mutari wanje tubwatera n'abana ba minto ase chinguru kirinya saa toire tokonyara totika kona gotebanga mwana siasa inche naye tubeka namo
abana aba bari toranyari kwira chisukuru tobaire bari tokonyara goikera bora mono mwana naro yo mona kore to muganoye kura chisa mo chiembasi aiga somo chubo songo mwana oyo mamo mwabo igabwato mo chando bwo bongo enyoma yaye gachiga sarekate yani teronge aneti omwana eratabwati magoso na igete kuiborwa omwana oyo agatamira mu anti yaye eraige embasi anti yaye nere bunare gotweresa nere nyoma yaye teri buyaigo bakona kuoga no mugakoye lindo omwana oyo tama omwana oyo gaikagamire jirani akagenda akamenyororo ejirani yagasomera obokongu day school ekorukuga kanunda lakini omwana oyo agatema akanyoro chi point 53 as environment engabone yo akanyoro chi point 53 omwana oyo tukarato komuire day school ngo chandikare kyagera asetayo ara agenda chikomenya ekyagero jirani nere yateba nga yaya bono na inchini mbwata abana bono lende nga kingokora egabidi omwana oyo akarwo anti yaye nero nonye nyoma yaye keburukaine nabwato omwana ode university nabwato omwana ode nero kwenda grade 10 oyinera asinyiru ko rigikibese nonye ne tia shopping mwana oyo keracha akandira agantebi kaka gake esanti akolega asyo mongina naro omogotu okona kurigirira ibintu bya nyomba hakyo tari wanchonkonye ngamukore story moisonde twachangira obo bese kibese kiaburire amashabiki atinyoiri twaikira angeli 15 egiche isandire uniform ndotikarete shopping ndotikarete school fees ya 40,000 akinya sare ko banchira bagusiba minto tokora nene kesi yeke na ntoro sento nyoro nde nero chandegete na ende tomokonye ntagete 40,000 che school fees omwako yomo nyasaye kara gukune onde nabakora mwakonde ondaka no mwakonde kagane emyaka 3 elimu akarukire form 2 elimu akarukire form 3 form 2 form 3 na form 4 ekiagara form 1 bono teyo obago gikosome birasi bitatu biyoka nyasare ko banjire chi 120,000 ndo wensi oranyora karibu ndo wensi oranyora 500 ndo wensi oranyora 200 moto tererie enyarukeje gende school omwana omongaini kagotikara isiko motansuru ngo taburiyereire emetie nyikianda ku rubono tonyoro nyoriro omwana na endo osoira sobotakanera buna bayibuli baye erinde erinera chandike abana baminta bagusiba limwanje tamasomo nabera atoke no bwata abana lakini aboko nyarwa afford siringi 500 nabera atoke no bwata abana lakini aboko nyarwa afford siringi 200 tubekera niga twanyore uniform toligirenda no nyan shopping ne school fees no ne yo mwako yomo ara achira school fees 40,000 I love shopping tonyore go sene around 40 go set 60 tomokore to konyara ekagere list igere ntambe agende school Monday lero Friday mambi Saturday igakona ko ngakira jisiminga kaka kakinga kibono gwankorete lero na ngakire simi ombori kaka akibono gwakorete na inche na atwara matanga omusao ne bwe kanisa na asira twamoene tigor Thursday bono na abere besi wiki bera asete last year twabangire meroberi ya chi wiki bere paka bono igoro twachite ko moenia na inche nkara ababisi kidogo mwari wancha rende kesi ekemoke nyorete bari mwakirigerereti kakia somo yo bogwanja ni matinya sae takugotiga omubekere gento gekekeri ora mubekere to chankenke igoiga erinde chuma tato agende skuru achigo konye gesaku achigo break the chain of poverty asenka yabo ni matenge besene nkongu ebesene nkongu na ndo buguma bwa kongire lakirende 8 minutes ngarende totige nganto ira bana chiskuru yasare ko gwancherekeria gakobwate keriora anyare kuru mufuko to changira kamwana ke kagende chintakana nchire naende natebi guchikare go sensuneka na ke hani mbwate chikesi chinyinge mwari wanche gatoto teraringa kidogo bari turanyare ko ira sawa bari tutanyare gwikera rena bari tubasabere nyasaye erinde eri tororenga kitoko konyegesa kugeito ekiagera basongo bagotabanga the only equalizer asenseye ne education ekeras no mwana bwo mugabana no mwana bwo omotaka bagwikaranse keroge kemo basomi guna lecture yemo oso mwari mwoyomo esukuru yo kanero konyoro mwana bwe president akurangeri wa alliance no mwana bwo motaka nero rangeri wa alliance asenge nchake esukuru yoka nere gotobeke kegwanke kemo twari kubwatira nabagusiba minto tokonye ngane yiga mapema erinde ri abana baito bagende chisukuru ni mate tobwati lakini keriga Kenya sara wanchiro nyore asama abira yo mwana oyo iga akimototereri agende skuru nyasaye tiga anyari ko basisenya.